Mes chers frères et sœurs, avant de nous unir dans la prière, permettez-moi de partager une réflexion inspirée des Saintes Écritures, une méditation sur le pouvoir que recèlent-elles nos paroles. La Bible nous enseigne dans le livre des Proverbes que la mort et la vie sont au pouvoir de la langue et quiconque l'aime en mangera les fruits. Proverbes 18:21. Cette simple mais profonde vérité nous révèle le poids et l'influence de chaque mot qui quitte nos lèvres. Chaque phrase que nous prononçons, chaque syllabe que nous articulons porte en elle une puissance, celle de construire ou de détruire, d'édifier ou d'abattre. Il ne s'agit pas seulement de conversations anodines, mais des conséquences spirituelles profondes de notre langage. Nos mots ont la capacité de façonner nos relations, notre attitude et même le cours de notre existence. Ils peuvent semer des graines de bonté et d'encouragement qui porteront des fruits sucrés ou au contraire répandre l'amertume et la désolation qui n'engendrent que tristesse. C'est pourquoi l'Écriture insiste, ceux qui l'aiment en mangeront les fruits. Nos paroles sont comme des semences plantées dans le sol de notre vie, et la récolte, bonne ou mauvaise, dépend des mots que nous choisissons de semer. Jésus lui-même ajoute une dimension encore plus profonde à cette vérité lorsqu'il dit en Matthieu 12, verset 36, « Je vous le dis, au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée. » Imaginons un instant chaque mot négligeant chaque parole irréfléchie est entendu retenu et demandera un jour une explication. Ceci n'est pas pour nous effrayer, mais pour nous rappeler combien nos mots importent. C'est un appel à la pleine conscience, une douce invitation de Dieu à utiliser notre parole avec sagesse et discernement. Au lieu de laisser nos émotions ou nos frustrations guider notre langue, ce verset nous invite à marquer une pause à réfléchir avant de parler. Nos paroles sont-elles remplies de grâce? Honorent-elles Dieu et élèvent-elles les autres? Ou sont-elles vides, destructrices, chargées de négativité? Chaque mot prononcé dans la foi, l'amour et la vérité a le pouvoir de créer de la beauté dans notre vie et dans celle de ceux qui nous entourent. Malheureusement, certains permettent à leurs mots de devenir des instruments de mal, blessant les autres, semant le doute sur leur avenir ou même blasphémant contre Dieu sans réaliser le tort qu'ils causent à eux-mêmes et à autrui. Mais il existe une autre voie, un appel plus élevé pour nos mots. Ceux qui comprennent la véritable puissance de la langue choisissent d'utiliser leurs paroles pour glorifier Dieu et pour édifier. Le psaume 150, verset 6 nous exhorte « Que tout ce qui respire loue l'Éternel. » Ces âmes reconnaissent que leurs paroles sont un puissant outil d'adoration et de transformation. Au lieu de répandre la négativité, elles remplissent leur conversation de gratitude, de foi et d'amour. Elles savent que leurs mots ont le pouvoir de changer les atmosphères, d'inspirer l'espoir et de refléter le cœur de Dieu. Nos mots révèlent ce qui est dans notre cœur et en tant que croyants, nous sommes appelés à utiliser notre parole pour glorifier Dieu et insuffler la vie dans chaque situation. Cela ne signifie pas ignorer les défis ou prétendre que les difficultés n'existent pas, mais plutôt choisir d'aligner nos mots sur la vérité et les promesses de Dieu, même face à l'adversité. Nous pouvons commencer dès aujourd'hui à proclamer sa parole sur notre vie, à répandre des bénédictions sur nous-mêmes et nos familles, à affirmer que sa faveur nous entoure comme un bouclier, ou à proclamer la vérité du psaume 23, verset 6. « Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. » Lorsque nous choisissons de prononcer des paroles de foi et d'espérance, nous invitons la puissance de Dieu et à agir dans nos vies, de manière que nous ne pouvons même pas imaginer. Et maintenant, mes bien-aimés, prenons ce moment pour prier ensemble. Père Céleste, nous te remercions pour le don précieux de ce nouveau jour. Chaque lever de soleil nous rappelle
ta fidélité et tes compassions qui se renouvellent chaque matin. Quelle grâce insondable de savoir que tu veilles constamment sur moi, guidant mes pas et me tenant dans la paume de ta main. Ton amour est si constant et si bouleversant même lorsque je faiblis ou que j'oublie combien tu prends soin de moi. Tu es le fondement inébranlable de ma vie et je suis si reconnaissant que tes promesses ne faillissent jamais. Seigneur, alors que j'entre dans ce jour, aide-moi à embrasser la plénitude de ta grâce et à porter un cœur de gratitude pour tout ce que tu as fait et continues de faire pour moi. Ta parole dit que tu donnes la force à ceux qui sont fatigués et accablés, et que tu relèves ceux qui se sentent faibles et brisés. Père, j'ai besoin de ta force aujourd'hui. Je te demande humblement de déverser ta force en moi, non seulement pour les tâches que je dois accomplir, mais aussi pour les batailles silencieuses de mon cœur que personne d'autre ne voit. Fortifie ma foi afin que je puisse te faire confiance, même lorsque le chemin semble incertain. Aide-moi à aligner mon cœur sur ta volonté et à vivre d'une manière qui t'honore, accomplissant le dessein que tu as placé sur ma vie. Que tout ce que je fais te glorifie, Seigneur, et que ma vie reflète ta bonté envers ceux qui m'entourent. Jésus, je choisis de placer toute mon espérance en toi. Le monde peut offrir des distractions et de fausses promesses, mais je sais que la véritable force et la paix ne viennent que de toi. Renouvelle ma force, Seigneur, et aide-moi à ne pas me lasser de faire le bien. Lorsque je me sens sur le point d'abandonner ou lorsque je trébuche en chemin, rappelle-moi que ton esprit est là pour me relever. Donne-moi la puissance de rester ferme dans ma foi, de parler hardiment de ta vérité et de faire confiance, sans faillir à tes promesses. Seigneur, je me remets entièrement à toi. Je te demande de prendre la direction de chaque aspect de ma vie. Laisse ta lumière briller si intensément à travers moi que les autres soient attirés vers toi, non pas à cause de qui je suis, mais à cause de qui tu es. Aide-moi à diminuer, Seigneur, afin que tu puisses grandir dans ma vie. Que mes paroles, mes actions et même mes pensées reflètent ton amour et ta bonté. Tu as promis dans ta parole que si je te cherche en premier, toutes les autres choses dont j'ai besoin me seront données par surcroît. J'ai confiance qu'en te priorisant, chaque bénédiction qui aurait pu être perdue ou retardée sera restaurée. Seigneur, je m'oppose à tout ce qui essaie de bloquer le progrès que tu désires pour moi. Au nom puissant de Jésus, je déclare la liberté face à la stagnation, à la frustration ou à tout ce qui cherche à m'entraver. Je déclare la victoire aujourd'hui, Seigneur, non par mes propres efforts, mais par la puissance de ton nom. Chaque chaîne qui m'a retenu est brisée, et chaque forteresse dans ma vie est détruite par ton autorité. Qu'il s'agisse de peur, de doute, de douleur, ou de toute autre chose qui m'a gardé captif, je sais que tu es plus grand. Tu m'as appelé par mon nom et m'as mis à part pour un dessein. Ma destinée est ancrée en toi, et j'ai confiance que tes plans pour moi sont bons, parfaits et remplis d'espérance. Je me réjouis de savoir que tu œuvres de manière que je ne peux pas voir, apportant le meilleur pour ma vie. Alors que j'avance aujourd'hui, je choisis de marcher dans les bénédictions et la faveur que tu as déjà préparée pour moi. Je déclare que ce jour ne sera pas gaspillé, mais qu'il sera rempli de desseins de joie et de productivité. Je ne laisserai pas les distractions ou le découragement de l'ennemi voler ma paix ou ma concentration. Je sais que tu ouvres de nouvelles portes d'opportunités et de faveur, et je suis prêt à marcher hardiment à travers elles. Seigneur, aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, confiant en ton timing et tes plans, même lorsque je ne comprends pas tout ce qui se passe autour de moi. Il n'y a aucun problème trop grand, ni aucun défi trop difficile pour toi, Seigneur. Tu es mon refuge, mon protecteur et mon aide toujours présente. Je trouve du réconfort
en sachant que tu es toujours à mes côtés, me guidant et pourvoyant à mes besoins. Ta faveur m'entoure comme un bouclier, et je peux marcher avec assurance parce que tu m'as appelé spécial. Avant même que je sois formé dans le sein de ma mère, tu me connaissais et tu m'aimais. Quelle pensée humiliante, Seigneur, de savoir que je suis toujours dans ton esprit et que tes plans pour moi sont remplis d'amour et de bonté. Merci Jésus de m'aimer si profondément que tu as donné ta vie pour moi. Ton sacrifice a tout changé. Grâce à ta mort et ta résurrection, j'ai la victoire sur le péché et la mort, et je peux vivre une vie pleine de sens et de liberté. Je déclare que ma perspective est transformée aujourd'hui. Renouvelle mon esprit, Seigneur, afin que je puisse me voir comme tu me vois aimé, choisi et racheté. Aide-moi à abandonner tous les mensonges que j'ai crus sur moi-même et à les remplacer par la vérité de qui je suis en toi. Chaque jour, je déclarerai que la joie du Seigneur est ma force. Peu importe ce qui se présente sur mon chemin, je m'accrocherai à la vérité que tu es ma source de joie, de paix et d'espérance. Je proclame la faveur divine, la protection et la guidance sur ma vie et sur la vie de ceux que j'aime. Seigneur, guéris chaque partie de mon cœur qui se sent blessée ou brisée. Là où l'espoir a été perdu, restaure-le. Là où la foi a été ébranlée, renouvelle. Là où la joie a diminué, remplis-moi à nouveau de ta présence. Que ma vie déborde de ton amour, afin que je puisse être une bénédiction pour les autres. Père, je te remercie d'entendre ma prière. Au nom puissant et précieux de Jésus, je prie. Amen. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous toujours.